Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan Yesus Kristus, orang tua kami Saitun, kekelengen kami Mamre, Moria, anak-anak kami Permata, terpuji ras gelar Tuhan pe i bas Kristus enggo mereken kesempaten man banta RPJJ sekalenda rikut pe ras anak-anakta KAKR i tengah-tengah jabunta. Meriah ukurta tetap i bas keleng ate Tuhan, amin pe i bas perpulungen jabu-jabunta sekalenda tetap denga kita ngelakoken secara online. E maka i bas menaken perpulungen jabu-jabunta enda, mari lebe sipuji Tuhan, rende kita ibabai song leader ras pemusikta. Guna mpesikap ukurta megiken Kata Dibata, mari lebe sipebulat ukurta ras kita ertoto. Pujin dingen kehamaten si meganjangna man bandu, Dibata kami si erkuasa, Dibata kami si ngaturken kerina doni enda, si tetap mereken kemalemen ate man kami i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda. Tuhan, i bas kami megiken katandu arah PJJ kami sekalenda pe tetap mindo kami penyertaan Tuhan i bas kegeluhen kami. Gelah i bas kami megiken dingen ngorati katandu enda, Tuhan, tetap reh ulina turah kiniteken kami, reh megenggengna kami, reh megegehna pe kami, i bas tendi ras kula kami, guna tetap ngelakoken kai si ngena ate Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto mindo man bandu. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, perpulungen jabu-jabunta sekali enda temana e mekapken, "Tedeh ateku Kam, o Dibata." Janah Kata Dibata si jadi palas i bas temanta enda e mekapken Masmur 42 ayat 1 seh 6. Masmur 42 ayat 1 seh 6, nina katana bagenda e mekapken pertoton i taneh pembuangen, ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh, ndigan aku banci ersembah i adep-adepenndu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku i ja kin Dibatandu. Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata, erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Ndai mungkin enggo ibabai kita i bas ende-endenta, seperti rusa rindu sungaimu. Uga kang penggejapenndu kerina i bas ngendeken ende-enden si enda. I bas tengah-tengah situasi wabah ntah pe pandemi COVID-19 enda, enggo hampir 3 bulan kita la banci reh ku rumah pertoton Tuhan. Tapi kebaktin e si reh ku tengah jabunta e. Seperti rusa rindu sungaimu, jiwaku rindu Engkau. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, kurindu menyembah-Mu. Engkau kekuatan dan perisaiku, kepada-Mu rohku berserah. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, kurindu menyembah-Mu. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Tedeh e adi enggo sitedeh-tedehen, banci erbahanca teriluh kita. Bage me igejapken pemasmur. Tapi ope si enda si terbagesen si orati. Sada hal si perlu iakap kami, kekelengen kami, adina i bas konteks PJJ, masa-masa pandemik COVID-19 adalah masa-masa yang luar biasa. Engkai maka luar biasa ning kami? Adina sedekah enda bas perpulungen jabu-jabu e, la lit i je anak-anak si terlibat, jarang kal. Moria ras Mamre ngenca, bapa ras nande. E maka megati nge mengawang percakapenta, terlebih adina persoalen terkait langsung soal anak-anak. Sebab engkai? Suara hati nande ngenca terbegi, sora hati bapa, sora hati orang tua, sora hati anak-anak, dekam bas piga-piga waktu enda lit sinetron Suara Hati Istri, e maka bereaksi perbulangen suami. Maunya adalah suara hati suami. Dekam perlu ka nge suara hati suami e pe ibegiken. Nah, bas perpulungen jabu-jabunta sedekah enda, megati sora hati orang tua ngenca terbegi. Tapi sora hati anak, lahang, la lit. E maka sibahas pe momon soal perbeben ras anak, tapi uga sora hati anak, kurang kal banci secara real sibegiken. E maka i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, enggo banci. Tinggal kita bagaimana membangun PJJ itu untuk bisa mendengarkan suara hati bapa, mendengarkan suara hati nande, mendengarkan suara hati anak. Genduari pe bas perpulungen jabu-jabunta enda, banci nge kita saling berinteraksi. Uga nge soal ketedehen ate i bas anak-anakta. Soal ketedehen ate adi bas temanta enda khusus nandangi Dibata. Tapi enda banci sikembangken ku bas ketedehen ate. Apa yang paling dirindukan oleh anak-anak kita dari kita, bapa, dari kita, nande? Apa yang paling dirindukan oleh seorang suami terhadap ndehara? Si anak-anakta mungkin perlu meteh i bas si e, karena anak-anak kita suatu hari akan menjadi seorang suami. Perlu ka nge erlajar. Kai suara hati perbulangen man ndeharana? Perlu kal kita i je megiken sora hati anak-anakta, bage pe sebalikna. E maka banci i je ibuat sada kesimpulen kari. Lalu kemudian banci dievaluasi piga-piga waktu yang akan datang. So engkai i bas si e banci kita ngerana soal tahap-tahap. Oh, enda kepeken penyebabna, enda solusina, enda harus silakoken secara bersama atau secara pribadi i bas tengah-tengah jabu. Gelarna gia perpulungen jabu-jabu, dekam bapa, nande ras anak-anak i je. E maka uga kita melibatken anak-anakta selama 3 bulan enda. Mungkin kami pe secara pribadi lit je kehilangan kebiasaan sedekah enda, bapa ras nande, maka banci kami ngenca berinteraksi, kami ngenca mereken pedah rusur man anak e. Tapi uga sora hati anak ndai kurang ibegiken. Sehingga kadang-kadang, "Kami kapan, Mak? Kami kapan memberikan suara kami? Kami kok nggak ditanya? Jadi ngapai kami ada di PJJ?" Ha. Jadi enda sada kesempatan mungkin jadi sada evaluasi man banta i bas perpulungen jabu-jabunta metodena i tengah-tengah gereja. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, adi ngerana kita soal tedeh ate, e soal perasaan, e soal penggejapen. Ise pe banci nggejapken tah merasaken tedeh ate. Dilaki, diberu, lansia, anak-anak, kalak bayak ras musil. Tedeh ate e la lit jenis kelaminna. Diberu pertedeh kal, dilaki lang. Banci ban jenis kelaminna adi bage. Tedeh ate e la lit batasen umurna. Adi lansia, lanai bo lit tedeh atena, ninta ka. Adi anak-anak langa bo tehna kai tedeh ate, ninta ka. Nangkai maka akapndu mon-mon anak-anak e demam ia, e maka pakeken baju bapana. Langa cuci, si langa cuci, gelah bauna e bai banci angkehna. Banci turun demamna. Jadi melalang kalak sakit erkiteken tedeh ate. La terturikensa tedeh atena, enggo menyesak di dada, enggo menekan ia. Dekam luar biasa kami. Maka nina, rasa rindu itu bisa menimbulkan bahagia, tapi rasa rindu itu juga bisa menyiksa dan menimbulkan rasa sakit. Jadi tedeh ate e lit i bas dilaki, lit i bas diberu, lit i bas anak-anak, lit i bas lansia pe. Tedeh ate e la soal mejile, la soal rupa, la soal jabatan, la soal erta. Ertina kai? La ban mejile maka tedeh ateta. La ban lit pangkatna maka tedeh ateta. La ban lit duitna maka tedeh ateta. Si kerina hanya mungkin udang di balik batu. Kam ban lit bas aku maka tedeh atendu e, nang lo di atendu aku pe naka kalak mon-mon man banta dah kam bage. Jadi, adi soal erta maka kita jumpa, e lo tedeh ate gelarna e. E lo man jelma nandai kita tedeh e. Merhat kita sen, e me bage, merhat kita bas pangkat nai nampati kita, dah kam e saja. Soal merhat denga ngenca, adi soal tedeh e, lebihen asa merhat e. Jadi, tedeh ate e, e mekapken soal keleng ate, soal ngena ate, soal hubungen. Ban lit hubungenta maka lit tedeh ateta. Janah hubungen e labo hubungen bisnis, labo hubungen dahin, labo hubungen jabatan, tapi hubungen si tuhu-tuhu turah akibat cinta, akibat kasih sayang. Hubungan dekat, ada intimasi. Ban intimna, ban dekatna maka lit rasa tedeh ate. Maka, tedeh ate ndai, ban lit je cinta, lit je keleng ate, maka banci la tersalurken tedeh ate e. Turah iluh e, reh iluh e, erbahansa getem pusuhta. Em si ikataken pemasmur i jenda. Muas tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh, ndigan aku banci ersembah i adep-adepenndu. Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku, gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, i ja kin Dibatandu? Teriluh ia i bas tedeh atena nandangi Dibata. Enggo seh kal atena tedehna e. Tedeh ate e membuat dia terluka. E maka i ja kin Dibatandu e pe nina kalak, enggo picet kal ukurna e, enggo getem kal pusuhna e. E maka tupung berngi e pe dah kam bantalna ndai litap erkiteken iluh. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Ayat 5 pe ikatakenna, "Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas." Pemasmur maba arak-araken perpulungen ku rumah pertoton. Enda lanai banci ilakokenna. Sangkai ia lit i taneh pembuangen. Genduari akapndu i bas situasi enda, uga me ketedehen ateta nandangi rumah pertoton, nandangi Dibata. Lit sada perenungen i bas kami bagenda. Cuba bayangken adina bas jaman Israel ibuang ku Babel, enggo lit video call. Teknologi enggo secanggih genduari enda. Lit nge akapndu turah kata-kata, kalimat bagi si ibahan pemasmur enda? Kemungkinen lang, sebab engkai? Tedehna e la sempat sitindih-tindihen. Tertambari ia sebab engkai? Adi bagi genduari akapndu, bagi si ingetken kami bas PJJ si lewat pe, la banci kita ku rumah pertoton, la banci kita beribadah ku gereja, tapi ibadah ndai enggo reh ku bas jabunta. Jadi dah kam bicara lit pe tedeh ateta ndai, tertambari ka alu si e. Gia mungkin la kerina tertambari. E maka lit kang deba kalak ngatakensa tedeh kal ateku enggo ku gereja, pendeta. Katawari nge talang gereja. Persoalenna genduari dah kam bage talang barenda gereja la kita reh, gundari tutup gereja kita merhat talang gereja. E kak si enggo lepak e dah kam bage. E maka, mungkin genduari enda iizinken Tuhan jadi bas kegeluhenta supaya kita bisa merasakan kerinduan terhadap rumah Tuhan, tapi ula kerinduan bas babah ngenca. Adi pemasmur, "Muas tendingku man bandu." Jiwa yang merasakan rindu. Bukan hanya mulut yang berkata, tetapi hati ini sudah berteriak. Hati ini sudah berkata, kerinduan yang luar biasa. Adi enggo sigejapken e, e tandana keleng ateta mbages nandangi Dibata. Tapi adi langa sigejapken e, hanya pemanis-pemanis bibir saja tedeh ateku, gelah teh kalak aku ku gereja ateta, berarti labo lit denga mbages keleng ateta nandangi Dibata. Apalagi adi la lit tedeh ateta, berarti lit hubungan yang rusak, bahkan mungkin mati dalam hal itu. Sebab engkai? Kalak nggeluh maka banci melehai, kalak nggeluh maka banci ertedeh ate, adi enggo mate lanai melehai, lanai man. Maka adi tedeh denga ateta, berarti lit denga keleng atenta e, apalagi adi tedeh ate sampai kita teriluh, berarti mbages kal keleng ateta nandangi Tuhan. Bage nge ketedehenta nandangi isi jabunta pe. Perlu ka nge arah enda koreksi ka kita, bapa ras nande, kita ras anak-anakta, guna ngejapken uga ertina kalak si lit i sekelewetta man banta. Kai si enggo ilakokenna, kai si enggo ibahanna man banta. E maka kekelengen kami kerina, senina dingen turang i bas jabu-jabunta ngawan GBKP Bena Meriah enda, mari arah Kata Dibata enda erlajar kita niksiki kerna tendinta hubungenta ras Dibata, niksiki kerna hubungenta ras isi jabunta, niksiki kerna relasinta ras anak-anakta. Selamat i bas ndalanken Kata Dibata, nggargari isi ukurta, nggargari kerna keleng ateta man Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, enggo ibegiken kami KataNdu. Mengoreksi diri kami arah KataNdu enda, Tuhan, kerna ketedehen ate kami, lit denga ntah lang, mbages denga nge ntah lahang, guna ngidah uga kin bagesna keleng ate kami nandangi Kam. Kam bage kelengna atendu nandangi kami, anakndu pe berekenndu. Tapi kami uga nge keleng ate kami nandangi Kam, Kam nge, kai nge banci bereken kami man bandu? Ntah waktu kami pe, mbuesa kap kami man bandu, seh maka iuraki kami ntah pe la ibereken kami, Tuhan, ersalah kami i bas si e, maka bagi Masmur tuhu-tuhu nggejapken tedeh atena, bagelah min Bapa terpelihara i bas kami hubungen si dekat ras Kam, gelah alu bage Tuhan, tedeh ate kami si genduari enda, tek kami enggo lit turah dingen reh belinna pe, banci i bas paksana pagi tertambari erkiteken keleng ate Tuhan man kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Erkiteken Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, janah i bas kita ngendesken persembahenta, rende kita ibabai pemusik ras song leaderta. Ertoto kita kerna persembahenta, janah iumputi kari i bas sapaat. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si enggo ialoken kami segedang geluh kami. Amin pe genduari enda i bas paksa kesuliten kami. Tapi bahanlah min gelah kesuliten e la ngkurangi keleng ate kami nandangi Kam. Bagi Kam, la urak keleng ateNdu amin gia kami pernah erbahan si la payo iakapNdu, ndabuh kami ku bas dosa, tapi nggit denga Kam nebusi kami. Bage la min Tuhan harusna sikap kami selaku anak-anakNdu. I bas situasi pandemi COVID-19 enda, perbeben melala si ini ialami kami, tapi ola kal sempat, Tuhan, perbeben enda nangko sukacita kami, nangko keriahen ukur kami rembak ras Kam. Tedeh ate kami nandangi Kam e, min tertambari, o Bapa, arah kami banci denga pulung i bas PJJ kami arah online gia. Enda kerina tanda keleng ate Tuhan Kam mereken teknologi man kami, segelah banci denga kami, Tuhan, megiken kataNdu alu payo dingen tangkas. Bapa, ngataken bujur kami arah persembahen si pepulung kami. Aloken Tuhan, Dingen erpengarapen kami enda pe banci tetap igunaken alu mehuli. Amin gia Bapa i bas situasi enda, urak kal gegeh kami guna ngataken bujur man bandu. Tapi la kapken e si terutamana i bas Kam, tapi uga kami ngendeskenca alu pusuh si getem, alu pusuh si dem mengataken bujur. E lah min ula urak i bas kami, Tuhan. Alu bage Bapa, tek kami maka i bas kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu ras kerina kegiatan kami sehari-hari enda kerina guna kemulian Tuhan Kam. Persembahen kami si mehulina i adep-adepenndu. Aloken Bapa, metunggunglah enda kerina jadi persembahen si mehuli si merim i adep-adepenndu. Tuhan, i bas masa-masa COVID-19 enda, kami tetap banci er-PJJ, janah si mehuli tek kami banci denga tetap turah, bahkan terulin asa si enggo ilakuken kami pe banci turah. E me banci denga, banci ka kami, Tuhan, berinteraksi secara langsung ras anak-anak kami. Meteh kerna situasi kinitekenna, situasi ketedehen atena, uga ia membangun relasina, ras uga kami selaku orang tua nampati anak-anak kami membangun relasi ras Dibata. Bapa, pengasup kami, makeken kesempaten enda kerina alu mehuli, gelah alu bage Tuhan, tetap terbangun isi jabu kami, guna ersembah man bandu, makeken gegeh si rehna i bas Tuhan nari, nggeluh ipimpin Tuhan, ikuasai Tuhan. Bapa, pengasup pe gereja tetap melayani alu mehuli i bas situasi enda, makeken alat teknologi guna tetap erbahan si ngena ate Tuhan. Alu bage Tuhan, arah teknologi enda, kami pe banci tetap nambari tedeh ate kami nandangi Kam. Pasu-pasu kerina kemahen Tuhan, pendeta, pertua, diaken, i bas mabai isi jabu kami ersembah man bandu. Pasu-pasu pe kerina orang tua, Mamre ras Moria ngepkep anak-anak i bas situasi si bagenda rupa. Pasu-pasu anak-anak kami, gelahna tetap banci memperlengkapi diri arah teknologi enda, kerna ilmu-ilmu si harus tambah i bas ia, si harus ipakekenna guna persiapen masa depanna. Pasu-pasu pe orang tua kami lansia, gelahna gia la banci secara maksimal makeken teknologi, tapi idampingi anak-anak, ntah pe alu kengasupen dingen gegeh si cukup i bas Dibata nari, ngasup ia tetap ersembah man Tuhan. Bereken kesehaten man bana, Bapa. Bereken gegeh man bana guna tetap setia man Tuhan. Bapa, gerejandu GBKP ras gereja-gereja si lit kerina babo doni enda tetap banci ersada guna mpermuliaken Tuhan alu ngepkep perpulungen i bas kesetian dingen kiniulin. Bage Bapa, pertoton kami enda, iendesken kami pe rikut ras persembahen kami, reh kami ertoto dingen ngataken bujur man bandu, i bas gelar Yesus Kristus si enggo ngajari kami ertoto, maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan Yesus, Dibata si masu-masu kita kerina.